Lélé, do. Saget ada toké kurap mai. Ada toké kurap, eh? Oh, iya, kita. Mbok sampeyan iki sapa to? Wah, aku Rene, rene, rene to mriki. Wah, aku nih jalan-jalan liburan gratis, oh. Paket murah, so harga langsung tiket masuk, plus breakfast. Plus breakfast. Ya wes, breakfast, dinner. Kalau itu langsung tiketnya 350.000, langsung naik Lembu Airline. Oh. Aku kan bilang, aku kan bilang, aku jijik tau. Eh, landak kurap, ibu, eh. Eh, siapa kamu bilang landak? Eh, dirimu cingak. Beres, ih. Eh, beres. Tak etna kamunya. Oh, jadi kita ngenyang-ngenyang, cang mati. Mati, mati, cang, kecil-kecil. Yang ada, yang ada model lu gini, gini fotonya, ini apa dia? Aduh, jero mangku dari bencong jadi aku. Aduh, yang aku ini juga bencong tau. Ngapel. Apa ngapel? Mangku tengah, mangku tompel. Kenal baci kok. Ngapel, ngapel. Ini pun foto nak ini ingat ya. Kabeh Pak Ulun Sugero linggih Ida Betara di dalam diri. Oh, gitu. Anu istri. Kolone bapak. Sing, Ci. Ya lanung, Ci, enem, Jang. Kolone bapak. Jero Wayan, Jero Wayan, mriki seblureng, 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 Jero Wayan. Kolo-kolone bapak karo kolo-kolone bapak. Canang ganteng maraka manggis beli salak di Bedulu. Saja pamang cara siteng linggis sakewala bawa bensin ngisi bulu. Linggis, Bun. Oh, nah, nah. Eh, ija ada barang lanung perok. Nah. Jaja kucur, jaja pemito, kunang-kunang ajak nang pocong. Titiang lacur dadi tatuno, mantu nangan ternyata bencong. Gadang-gadang buah bonine biu kayu nasa itunya. Bajang-bajang cara janine suba layu uyaknya punya. Eh, antuk, antuk. Eh, gadang-gadang buah wanine melinang gelang semangka. Truna-truna cara caine barang bangka cimete kamu. Tembok kang dhuwur, temboke belahan botol. Artine? Kenapa? Segan ngomong. Itu orang segan. Nguda pengkang jalan emboke kena pentol ibisan. Ya, kotok, kotok, kotok. Siapa sih? Permisi, permisi. Permisi. Ini dewa metakon. Sesuai aplikasi ya. Maksudnya? Bapak belum bayar Gojek. Ya, oke nih. Oke. Ah, mriki jero Atmo sareng tiga. Pang pedas, tiang pang seken. Ragawe pidan gegaene napi? Titiang pidan nemen ke komplek. Komplek. Nyago-nyago cewek. Oh, nah, wajar. Nak ke karyan ada. Nggih, tiang. Yang penting halal. Tuh. Pejiwa. Di komplek wenten satu pelanggan. Wayan Raut. Itu ada aneh. Tiang sing takonin. Begitu kengken nanti bisa mati lah gua. Dia. Oh, cewek nanti cowok. Cowok, dia. Cowok. Patuhang patakon kéto nah. Jero Atma. Ya. Kami terus adan raga sira? Yang Wayan. Wayan nyén? Wayan Gabler. Oh, geginané pidan dugas di mercapada napi? Mamitra. Adi bisa mati takonin nah. Adi bisa mati, adi? Sing ajak-ajak rawit mamitra. Begitu? Saya takon jam mulih ya. Jang ugan to kondé pragat. Jang ugan to. Né Jero Atma, saking napi? Besuan matakon né. Apa, apa, apa? Saking napi Jero Atma? Ipi mati. Saking napi uling dija? Oh, gendang. Nah. Tabrak motor dia. Cina ngomong. Oh, tabrakin motoré, jero lagi megat marka sing metolihan. Anu, lampu merah terobos ya. Nih, tuh nah gitu. Asal lampu merah, ngoyong. Yén lampu ijo, mara majalan. Yang ngoyong pun di lampu ijo, ah. Begitu? Jo masih di lampu merah ngoyong ya. Jo masih. Kengin. Pecalang pun nyepi ya. Begitu, gegenané kemudian di mercapada. Gegenané bukan nyampak. Oh, gegenané bukan nyampak. Loh, mau bersih-bersih, ini servis. Karena liu cuma luhu. Ulo, liu. Tapi kan bukan nyampak, liu. Bilang luhu, bukan kata. Oh, iya, luhu. Anu, ibu, eh. Bin magelo tenu telah rasan lawar, Bu. Ling pidan sing dia berubah. Oh, lu sira niki. Arnananta sira ringgih. Sira niki. Jak macelalukan di benjingah. Nyén kadén cini, nyén kadén cini, nyén kadén cini. Jadi tawang cini. Itu pidan makelo bos teng igon sapi to. Sira Begawan Jarak Karu di Paraya Betara. Jarak Karu. Tahu bau. Oh, ini menggantung. Anak macan di hutan yang sunyi. Artinya? Jangan macam-macam, saya akan bernyanyi. Di hutan yang sunyi ada anak macan. Artinya? Silakan bernyanyi, saya tidak akan mungkin macam-macam. Anak macan di hutan yang sunyi. Artinya? Sing ngelah gaé. Anak macan di hutan yang sunyi. Artinya? Mari dulu lagi sedikit. Artinya? Mai ci malu nyelakit. Ternyata kamu masih seperti dulu. Apan sira sampun wus ngalaraken ikanang catur weda, sastra, agama. Ika nimitan nian awus kinaran Begawan Jarak Karu. Nika ameng-amengan Ida Begawan. Ngelarang né madan catur weda. Nah. Sami sampun karaga ring Ida. Kagunan mantap Ida. Saja. Ayo, ayo, ayo. Kamu pingin naik lembe? Kasih. Sekat dadi sekdis lén abah-abah. Tunjangan jabatan 15 juta. Apan sira menadi begawan Jaratkaru. Kojeng punapa? Sing dadi bebenjolan. Wih, serem. Cuma udah mulai saya dioyong dah. Engkén lu. Gelo sing. Oh, gak. Gelo sing rempok. Begawan, eh? Kira-kira méh pada 12 tahun semenjak kita sama-sama itu melalui di puncak gunung yang sunyi ada BD ngapain itu? Ingat. Di Macan Sebetan. Di Sibetan dagang salake. Betul. Tuh. Waktu itu menter nyerendeng. Montor nyerendeng, kita menter nyerendeng. BCP tuh. BC Sebeten. Kelingan mantri dadi walian. Mbok ni begembel. Oh, aja tuh. Wah, jeda. Artinya dia jijo. Oh, gitu jawabannya, kan? Ngerti, Ci? Oh, iya, jawabannya? Dorando. Oh, gitu. Ngerti? Coba, coba. Wah. Dia. Wah, gitu. Durando. Oh, bisa aja, Ci. Oh, kencing orang mana? Lu. Aja sawah ini tuh, Ci, nenek. Jawabannya Duran semua. Oh, jagingnya dua orang, kan? Pas. Oke. Wajah tuh. Durando. Wajah sawah. Duran Sembawa. Wajah mulai sudah mulai. Ya, mulai dengan mulia. Oh, apa lawak cakap? Aku pun tak ada ngerti. Bes pongah, bes pongah, bes wari. Wajah tuh. Durando. Wajah sawah. Duran Sembawa. Bangun. Duran bangun. Artinya iring lah musola. Bangun, bangun. Iya, bangun. Iya. Iya. Bahagia. Kenapa tertawa? Kenapa? Bahagia. Bahagia, ulian bahagia itu. Saya ulian tertawa. Bangun. Iring lah musola. Lu bahasa Tadi begawan yang begawan apa lagi, Cik? Cik. Cik. Lain cinepukan gelah merasa heran. Yén kéné raméné di sétra, jumah di griya jero suang-suang pasti suwung. Onyang tok semprong main ke sétra. Oh, onyang apa semprong? Onyang. Onyang apa semprong? Artinya makejang. Makejang berarti saya mabuk. Beli makejang tuh. Onyang. Onyang. Aduh. Maklo setan macana. Ajan. Saya nang engké baru di Kasakdis. Iya, kan. Selamat ngelah gedong. Selamat ngelah koperasi. Selamat ngelah travel. Apa travel? Apa? Kanang busan itu sing travel, kanang biasa. Hah? Sing travel, travel biro perjalanan, sing travel main game. Itu kanang, kanang itu. Sing travel busan. Kanang kan kanang. Maklo sing tepuknya di Selamat. Selamat. Selamat ngelah cucu. Lu. Ini udah dikak. Oh, mau dikak nih. Oh. Bener. Tua juga wae. Mang Iga aja. Biarpun jenenge tua. Yang penting semangat. Yang penting tenasi uyang-uyangan. Ya ben nelpon-nelpon jam 12 ning dia oleh. Itu kurang begitu-gitu. Ini. Iya. Udah begini. Sira Begawan Jaran Karu. Cipidan peteng-peteng jam 12 nelpon jam. Cima pulas nih, nasi mai. Jam 12 nelpon jam. Pas. Misalnya gaé jadi Cima sugih jadi Cina nelpon jam, Ci. Sama di mangku kan, Ci. Nah, inilah sebuah peningkatan daripada bungut peningkatan berat tugas saya itu. Maksud meningkat apa? Di sekubu. Berbeda dari mangku kan meningkat. Betul. Lah, meningkat sakit nasib. Bilang ngigel man 2 juta jadi 2 tali uyang-uyangan cari. Nah, Kang Wan, pengabdian terhadap masyarakat. Bunga pengabdian. Teleponnya jam 12. Mengkelo sini. Jangan di sini telepon. Sisya, cai dadi apa? Ya ampun. Napi niki? Hah? Rangda, Rangda. Kerauhan, kerauhan. Oh, dia ngejar. Dadi mangku. Oh, dia mesti ngejar kéto? Setrum listrik. Ada cuma cang kéto mangku setrum listrik, seken. Aja magenep lian jak keluarga. Oh, sugih. Sugih, apa dia? Lembu ada. Eh, kadé bocor. Ayo, nggih. Kéngkén jani né suba pesu jani Pak Rawit, mapan suba agak malam masané. Silakanlah Pak Rawit untuk menyampaikan pesan-pesan terkait dengan ngaben ini. Apakah ada memang roh leluhur yang belum ketemu dengan tempatnya? Silakan disampaikan. Silakan Bapak, selanjutnya hadirin yang berbahagia, kita saksikan bersama-sama. Kita dengarkan sambutan Sekretaris Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Gianyar dalam rangka merindustrikan ngaben untuk bisa didagangkan. Silakan Bapak. Dan apabila ada sumangga, kami persilakan. Mari kita dengarnya. Bapak ini menyanyinya. Saudara-saudara yang bisa masuk surga pertama dapat sepeda. Dapat bidadari tujuh. Wah. Bus. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Sudah. Yang saya hormati. Kenapa saya hormati? Karena saya memberi hormat kepada Bapak. Yang sangat terkesan saya pada waktu sampai di sini mendapat suatu minuman kecil. Apa itu? Air. Air? Berisi label. Label? Yang hurufnya isi tiga, apa itu? Apa itu adalah Y, Y. Apa? Y. Sing, isi tiga ada P. P. P D I. Singkatan PDI. Jadi, ya, mana, Pak? Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan. Wéh, apa tuh demokrasi misi demokrat tadi? Ya. Apa lanjutnya? Ada, perjuangan. Sekarang Kak, jangan. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, tunjuk. Ayo. Cang uli uning, ya, awak marep pesu. Nanti, nanti, nanti. Waduh. Ya, apa aku lon paduka Betara Hyang Betara Purusa Perdana Sang Hyang Siwa Guru. Tamu Ratu Pedek Tangkil. Mungkah lawang Ratu saking sunia. Iring prasayang prasanak praputun Ratu maka sami nidang Ratu dinten makalangkung lawan sida manusa dinten makabeh. Om. Om. Eh, ngoyong. Kadén ci Betara Hyang Guru. Nak nu urip. Nu idup, Ci, wéh. Kela sing tepuk. Matur, misi gending. Nggih, nggih. Uling mara nancep taring dini di sétra, suba pesantiané sawai-wai ngayah. Bener teka mai pang sing pocol. Ayo, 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 ayo. Ini sing gawa sétra gitu begini. Bah, tuh begelah gaé. Oh, wiwit lah gaé. Ini lah gaé ini. Eh, penabuh. Hah? Ini mungkin. Ya, apa gini nih? Gini aja, gini aja. Eh, cina lah, kena baru deh lah. Oh, baru. Lagu pop balik. Ini kena nih. Kena, kena. Ada ngidam, beli ngidam, kena, kena di sisi. Gendingnya tuh. Kena baru kan? Kena, kena, kena. Kan penyanyi uli sini, sini, Buleleng. Buleleng. Ah, kena. Mas, ini ada. Bagus Juari dah. Oh, Bagus Juari. Selem nih, selem badeng. Badeng nih cara adem. Balik aja. Ada ngidam, beli ngidam, kena, kena di sisi. Kuning nih, kok. Sing ngomong lagu itu. Dia agak pegang di. Saya kena tiang sakit sirah. Eh, gede populer aja itu, eh. Gede, gede. Ada ngidam, beli ngidam, kena, kena di sisi. Apa judulnya? Anu, seleb, seleb, anu, seleb, seleb, anu. Ah, salib, salib. Eh, Gus Jody, salib di Pengkolan. Gus, Bagus Juari. Gimana? Gede nih, kan? Tuh, ada ngidam, beli ngidam, kena, kena di sisi. Oh, baik, saudara. Kalau sing milu gitu, pemilu ndak apa-apa ngigel. Udah 5 tahun sekonin kopi ke di bangke, nah, nah, jangan sing ngigel, wae tuh. Nah, deng, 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 deng. Ayo, iya, dua, ya. Iya, pacaran. Nih, dua, dua, Pak. Oke, malam berbahagia, selamat bersama. Iya, dua. Masyarakat Keramas dan Dewa Putra Mekasami. Iya, sing dia nawang, sopir berdua kegene. Kegene. Ternyata kemajuannya besar. Tidak sih bisa menggede, jadi bisa menggede. Eh, coba, coba. Oke, Mas, Mas, Mas. Bang, mulai, Mas. Iya, beliwat intro deh. Petek, nah, petek, petek. Talele, lelo, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Wah, iya. Tapi itu oksigen. Oksigen apa? Cuma mau cepat. Once again. Ada Ci Asma, kan? Amah cek bungut gitu ya. Jemenin ben cepek. Apa jemenin? Once again, once again. Sabar, sabar. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Iya. Dalam hati kan, tek, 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 tek. Milu maben mani. Kekenang main nak. Yang kayang nanang ci, kayang ci abenan kan. Nih, nih, nih. Bang Katar kemarin, kemarin. Ingat. Si bait satu, bait dua, yang rap gitu. Rap, nih, rap terakhir. Terakhir, terakhir. Itu. Ini, ini. Pas dalam. Sekonen man bagian mesaut, tu mesaut. Nah, ini, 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 mana? Pas. Pas, ini, ini, ya. Ada kaki mati, ini, ceng, ceng. Nyanan pemandu mah, Urin. Urin, Urin, Urin. Satuané pragat gelah. Ijo kerauh orang. Sing ada kerauh, cang kerauh, cang kerauh. Ibu. Nih, nih, nih. Sira. Ibu. Ibu dan mriki. Haji, haji. Haji, haji. Oh, ya, sing ada tawang apa? Wah, saya betul bisa tuh, coba. Coba, coba. Coba. Yuk, gending kemarin, coba bait pertama. Oh, ya, tawang aja ini. Laki-laki, Bang. Ini kan, ini ya semua. Aman, Bang, lah, yuk, hei. Orang gitu, Bang. Ya. Paling merenawang TPP. Ben amat membayar, ben. Oke. Bait kedua lah. Hah? Bait kedua langsung. Nyén. Ci. Bait kedua. Ah. Dua lonyope nyelepang benang lendi song jaume. Betawang lumai benang teka, ané mangan lakar anggon mabendo. Kala pelila. Aduh. Aduh, yo. Aduh, sakit. Yo, magending songcit tuh magelan. Ilune ngiga, nak leneng ngibingin, beli tua dadi tukang gembelné. Kangguang gelap-gelap di sisin kalangan, anak lén ning rasang jani. Biasa. Enak bisa. Biasa. Oke, action, bener begini. Wah, bungut ake kenyel. Beda, nah. Ngalih lawar, Mas. Saya patuh. Bisa jadi. Nah, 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 nah. Nah, nah, oke, oke, oke. Gila, nih. Paman jani dari Dok, ini sudah bikin nih, ya. Lima menteri kan, ya? Lima menteri bisa. Bekin, ya kali jani anaké cai boleh anaké buka gelah yén muni coba kalah pada kene lah. Sudah dia apa? Mantri. Mantri apa? Mantri hewan. Yén kéné payasan, né marga cocok, né mantri. Mantri. Dokter. Né mantri. Né dokter. Pasien. Bayan. Ai, ki haratu sebenarnya. Modal palungguh haratu semeng sakadi mangkin. Katangkilin titiang parekan sareng tiga, menawi wénten metelang pawa cadurus. Rakan yén sun bawas nira cuadingahan. Nah, paman, paman ajak telu anak paman. Né jani pemelah sangin. Dingeh baos gelahé. Né jani jua jalan margi. Kayun Palungguh Cokor Déwa. dija niki? Apan sira Begawan Jaratkaru sampun wus angadegaken sawa wedana. Sampun puput nglar sawa wedana. Atma wedana. Betul. Sampun puput nelasang prabea makatah pesan saking nglantaran antuk manah srada lan bakti. Yén sing nawang kowe to gejaran yadnyané. Aja. Kéwala gelah mapikayun. Nggih. Yén amonto liuné ngelang upakara, yén amonto liuné ngelang pipis, apa ké suba seken atman ajin gelahé mansuara? Nah, ini perlu jadi pertanyaan. Bang sing liu raga ngelang prabea, kuala sing lantas polih di madan swarga to kénten. Dani aké dot ngetes. Nggih. Melalui kemu keswargan. Wih, dajum. Keswargan kalawan neraka. Dija sidang ke swarga. Manusa dija nyidang-nyidang langsung ke swarga. Apan sira sampun wus kerta anugraha ring Ida Batara Siwa. Iya, napi niki? Nyidang kemu melalui keswargan lan neraka. Cai milu. Sareng. Gratis. Milu. Sareng dong. Milu. Ya. Mun mati dumun. Si. Mun punapi? Nglarang japa mantra yoga semati. Nglarapan ajian angkus. Angkus merana. Pas. Cai ngelanting di mana kiri di kiri. Nggih. Cai di kanan. Nggih. Ya, ya. Di situ bu bangun dia. Dia nggak brengsek, bro. Sing. Di situ. Bos suara ngoyong di situ. Oh, di situ. Gelah pemegodol. Anu alaken ikanan tri pramana bayu sabda. Wah, kali. Ayo, ayo, mesin udang dia. Oh, batis apa meneh? Ngelanting jelet. Aduh, jernih. Weh, belum di. Bendur nih. Hah? Bendur nih. Ada jenak bodoh tuh kucing. Mudah-mudahan kini-kini jalanan di biasa. Eh, ceritanya bojog. Oh, cerita bojog nih. Ada. Tak bojog. Ceritanya aké nglaraken Angkus Prana. Angkus Prana. Oh, mau kebar nih. Kebar. Musik. Hai, balik-balik bambu. Ayo Doraemon, ayo Doraemon, kita berangkat Doraemon. Suneo, Suneo. Ceritanan sira sampun ring duuring karpet. Ah. Kamu. Orang kamu. Lumiak ring suar. Katah manusa. Nggih. Tumbuh-tumbuhan. Inggih. Gunung pada celik-celik. Alit satung tegah. Ada gunung kan dadua melelot. Ih, ada gunung kalian apa ini kau? Gunung Agung ngajak Bukit Jamul. Wah, Gunung Agung ngajak Bukit Jamul celik saja. Ini tiang, tiang. Bedanginan. Nggih. Bedauhan. Wah, balik. Ada masih gunung kan menjadi. Di tapi ini ke gunung ada. Gunung Batu. Gunung Batu ada. Nah, udah berdua. Wih, cenik-cenik saja. Ini, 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 cingak, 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 begini, blus. Apa tuh? Bekas komoh ulung. Iya, iya. Ada gunung kan melingkuh. Tapi malih ada gunung melingkuh selam nabi di kandung. Dan pulau. Ada apa? Wih, wih. Saja buduh-buduhan. Ngap, ngap, ya. Ija jani, Bo. Ija, Bo. Misi menjemput. Bungalan punang tatua carita sampun prapta. Oyeng pantaran swarga kalawan neraka. Aduh, nika sangat mau makaput plastik. Sampun lebeng. Nah. Iya. Ika ané galang kinaran swarga. Suar. Apa kinaran swarga? Suar. Suar kinaran darma, ga kinaran genah. Genah tongos ané galang tan peteng, liang tan sebet, pun madan kinaran swarga. Swarga. Oh, ané peteng, ané peteng. Kinaran. Neraka. Neraka. Nara. Nara. Aka. Aka. Nara. Aka. Tenget. Nara tenget. Aka, aka sahananing sarwa tenget-tenget. Sing tepuk pengalih apa? Ya. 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 Ada atma luh istri melaib uling kauh. Ya, Déwa Ratu. Tolong. Kamané aji belulang kambing. Inggih. Éngkén mirip takon tuan. Mirip nu nganggeh di Sophie Martin. Kali gitu. Nganggeh belulang semuanya di Sophie nih. Jero, jero sang atma nang éngkén, jero melaib, jero. Tulung, anak lanang sareng papat tulung tiang jero. Inggih, tulung, tulung. Para neked tiang dini di neraka tiang bangga. Belulang kambing inggih. Angon kamen. Yén penék tiang kamené nyonyo sing nah, ané betén milih. Inggih. Yén tuh ané betén milih, ané dido nyonyo ngenah. Bang. Tiang sing tuari, lain milah ngalih tongos mengko. Tuh, makejang gantut kamené. Apa mawinan kita? Apa mawinan? Sawiréh pidan sang atma istri sing nyak ngenyumin pianak. Iya. Suareh masih sang atma istri. Suareh apa maksudnya? Suareh gimana? Sawiréh. Oh, sama suareh. Kok iya akhirnya omongan minah. Kresep, kresep, pamarginnya. Ratu, pasti niki di neraka, Ratu. Iya. Adi parah kéné geliu. Parah kéné memang saja. Kagiat. Wah, aku boten kagiat loh, Mas. Kita macingan. Oh, lelendo. Saget ada. Toké kurap mai. Oh, ada toké kurap. Oh, iki ta. Mbok sampeyan iki sapa ta? Wah, aku rene, rene to mriki. Wah, aku lagi jalan-jalan liburan gratis kok. Paket murah soal langsung tiket masuk plek breakfast. Plus breakfast. Ya wes breakfast dinner. Kalau itu langsung tiketnya 350.000, langsung naik Lembu Airline. Oh. Ini, ini, ini. Enggak. Oh, dia aja enak, menek Lembu Airline tuh. Bel, ya. Orang. Ada. Kayak gitu. Rayu ta. Aduh, nying rayu bukin. Nying apa? Jero, jero anak istri makakalih. Ayo, titiang. Titiang kuluk peking. Di kuluk peking, tolong. Tuh, cong tulisnya bungut sih kuluk peking. Aduh, aduh, ya. Predagen, predagen, bapak-bapak predagen. Tadi predagen caranya. Nek kuluk. Sampai gedé. Basang cang gedé, iya. Siapa kamu bilang predagen? Aku kamu bilang, aku kamu bilang, aku gigi kau. Landak kurap, ibu. Siapa kamu bilang landak? Dirimu cang. Peres. Ih. Peres. Nah. Tak etna kamunya. Lah, kok caci kita ngenyang-ngenyang cang mati. Mati, mati cang, becil-becil. Yang ada model nu kéné, kéné fotoné, ini apa dia? Aduh, jero mangku udah dibencong jadi aku. Aduh, yang aku ini juga bencong kau. Jelas kan? Lu cik gitu kan? Yang pemain murah bencong kita gagal sih. Udah gitu. Sing ndang upah kan? Ngapel. Apa ngapel? Mangku tengah, mangku dompet. Kenal baci kok. Ngapel, ngapel, kalau aja. Ngapel kir gitu. Ya, sama mangku kan? Mangku kan. Yén nepung potongan kéné inget ya. Kenapa? Kabeh Pak Ulun Sugero ling lingih ida Betara di dalam diri. Oh, gitu. Anu istri. Kéné, anu. Oh. Wah, kolone apa? Sing, Ci. Ya lanung, Ci, enem, Jang. Kolone apa? Jero Wayan, Jero Wayan mriki seblureng, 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 Jero Wayan. Wah, wah, kolone bok, bok. Pecak-pecik kambang ajuk masih cupang. Pecak-pecik kambang ajuk masih cupang. Mara pocik tembang. Canang ganteng mara kemanggis beli salak di Bedulu. Saja paman cara siteng linggis sakéwala bawah béncéng misi bulu. Canang sari ji telung tali, misi tunjung ji limang tali. Mula monto mula ibi. Adi pedagang, adi. Wéh, banyak betasu linggih, Sun. Oh, nah, kalau enggak. Nah. Nah. Ija ada barang lanang pelok. Ini dia, Bos. Nah. Nggih. Jaja kucur, jaja pembina, kunang-kunang ajak nang pocong. Titiang lacur dadi tantuna, bantu nangan ternyata bencong. Beta. Jaja gina, ya jaja. Jaja gina, ya jaja. Limang kali mantas. Tapi nih. Itu mulai mahal ya. Artiné mara. Siapa? Coba ada aneh. Siapa nih? Siapa? Ané jani suami si Arti. Gending apa? Ini sing cocok di jaluk. Pragina Arja uling Keramas, adané Wayan Rawit. Mula saja adi cara emas, tiang demen nyelek. Tahu rasa lo, tak bunyi kau sekarang. Kadang-kadang. Manunas jero-jeroné simpang, aruh manunas jero-jeroné simpang. Nas jero-jeroné simpang, aruh manunas jero-jeroné simpang. Kakupua, kakupua, rengong, sayoban, kajakan. Aduh. Oh iya, gini. Aduh, aduh, menati. Jancuk, jancuk, jancuk. Apa jancuk? Apa? Jancuk, jancuk, jancuk. Jancuk. Itu diingetan di raja-raja. Jancuk, jancuk, jancuk. Takon, takon, Jir, takon, Jir. Aku takon karo kowe ya. Bu mekelo bencong. Eh. Jerone istri, ira jerone. Ketiang nyi, ketiang nyi. Oh, perayamu kena coba kena tuh jemaah jigae. Ben mantri. Kalau mesuang aja nih. Bajang ngawag, ngawag beli mamunyi, ngaé bajang tiang sing maji. Dan nyelekang anak dogén bisa beli entah dogén tiga puluh. Gadang-gadang buah boniné, biu kayu nasa dipunya. Bajang-bajang cara janiné, suba layu uyaknya punya. Eh, jantuk, jantuk, deh. Apa lagi? Jantuk, oh, jantuk. Gadang-gadang buah wanginé, melinang gelang semangka. Truna-truna cara cai. Yo. Mula kéto, yo. Yeah. Nah, siapa? Pakai dongkang duur, témboké belahan botol. Artiné, udah pegang di jalan. Kenapa? Segan ngomong. Itu orang segan. Udah pengkang jalan, emboké kena pentol, ibisan, ya, kotok, kotok, kotok. Meli bedék di Jambai, keduluké di Jambran. Mula jegég coban iluhé, para seluk sing makan. Meli bedék di Jambai. Beli apa, Ben, ada? Pak Cepok sama belanja. Iga, iga. Iga, iga. Iga, iga. Beli apa, Ben? Beli triplek? Hah? Sing. Beli kapsul, beli kapsul. Beli kapsul, oh, gitu. Nah, begitu apa nih? Kita dah, jepok-jepok belanja. Eh, tahu, jangan beli. Meli bedék di Jambrano, meli satu, satu iwel. Ah, lagu zaman kuno tuh, lagu modern déh, lagu modern déh. Saya mau nyanyikan satu buah lagu modern, ya. Pas yang pocong apa pangangkang saté tuh? Itu nggak gayanya, Polo. Keyboard ada pangangkang saté, keyboard. Masih ada keyboard tengah awan aku. Keyboard, keyboard. Lagu romantis, romantis, romantis. Main di G, G. Bila kamu Bang, ada jelasan nih, gitu. Weh, nak kéngkén, nak kéngkén. Apa alasan? Ada alasan. Di sisiku. Ayo, tuh merah jahit tuh gini tuh. Gas, gas, ya, gas, gas, ya. Hati rasa syahdu. Satu hari tak bertemu, dua hari, tiga hari, empat hari, lima hari, enam hari, tujuh hari. Apa nih? Satu minggu, dua minggu, tiga minggu, empat minggu, lima minggu, enam minggu, tujuh minggu, delapan minggu. Wah, bener lah. Lagu-lagu gini lagunya. Lagu Kaula, Kaula. Kaula. Main di G, G. Kaula nunas lu. Ada dulu-dulu. Atmo, Atmo, Rai Atmo. Atmo, Rai. Atmo, Rai. Atmo kayak gitu. Atmo sakit enek. Minyak apa musuh Dani. Jadi gini. Suba besu Atmo, suba. Atmo suba. Atmo mabalik, suba buung besu. Oh, buung. Orang mabalik sutradara. Kene jero anak istri sareng kalih. Ya. Puniki yang ngetok titiang katuwudanan ruwin puniki bidadari nggih. Nggih. Nah. Bidadara nggih. Hah? Bidadari? Bidadari kelawaning widadara, panguluh pangameng-ameng swarga. Wah. Widadari simbol rejang, widadara simbol baris, pangonyo pinaka pamenak penuntun. Nggih sapunika, Pak. Tiang boya nenten tios Begawan Jarat Karu. Nah, tuh, ada Begawan celapak-celapak naik, oh. Niki mawasta Ida Begawan Jarat Karu. Junjungan titiang. Sang telep ngawikani sajeroning sastra. Begawan Hadi pangargin Ida Sang Hyang Dasa Ratu weruh sira ring weda bakti ring dewa dharma rupa. Masih sira sugotra kabeh. Tuh. Beli titiang manawegang. Beli, beli Pak Daweg. Beli titiang nawang. Beli jatma napi atma. Ini beli, titiang mataken, beli atma napi manusa? Jero anak istri sareng kalih. Sangkaning pasuecan Ida Betara Siwa kalugra lantas titiang prasida nyelem manusa mriki ka swarga. Tujuan titiang boya nenten tios bakal nitenin atman leluhur tiang apa sampun polih swarga. Len malu. Tiang matakon mapan tiang ning ngamel riki ring jagat apa? Indra. Indra Loka. Tiang ning siang swarga. Konden neked di Indra Loka, konden. Oh, konden. Mara neked di Banjar Sekar. Nggih. Tiang ning ngamong jagat riki. Daken tiang demun sareng jero. Hah? Sira pesen ajin jerone. Nah, Ibi gua banyak telepon tapi paketnya telah kayak. Sira Begawan Wara Barata, tiang bakal nitian ngecek minab Ida, Ida malinggih sampun. Oh, tuh bapak, nih, Rai. Sayuwakti. Tuh, ini menggantung di tiang petung, ya, tergantung. Oh. Oh, ngising mantong as duong, tuh. Mimi dewa. Apa kawin kita? Tapi mawena. Kemudian panak nih, nenten medue peti sentano, nih. Oh, nih, nih, itu. Nih. Dong awak ngorang menggantung di tiang petung, yen sing tiang nepuk pejalan leluhur Ida, nih. Sing tiang kal percaya, ada tiang kemo. Mriki, tiang jadi ngadang ring Ida, ya meneng ragane. Mamargi jero dumunan tiang bakal nutup. Lurus. Rai, aden jani pang tepuk masih. Main Rai, aden Rai. Mangkin dumun. Sampunang dumun Palungguh Cokor Ratu. Ngega pangandikan Ida nak istri wau. Duaning yen sedereng Palungguh Ratu ngaksi kawentenan leluhure, duaning napi upacara sampun ageng, bebantenan luwih, pamuput akeh. Nah. Kir. Ya. Iwasin. Anu atma lanang malaib. Tulung. Apa itu? Tuh, tulung. Ah, tuh gitu, Atmo. Apa kawisayan ring mercapada? Hah? Sapa sira duk ida? Sira dasa namanta, apa geginanta? Basa polos, Atmo. Jero Atmo. Nah, kita ngerti, Jak. Jero Atmo nyén adané uling dija, mati kéngkén, pidan dija magaé, kuda ngelah somah, kuda ngelah pianak lan cucu. Bos liu. Nyén adané? Iya, ngerawit. Cendek hidup orang kita. Adané nyén. Lah liu ada rawit, iba kan ada rawit. Adané, adané nyén. Titiang. Hah? Irawit, gitu. Irawit. Di tanah punang negara uling dija raga. Titiang saking jagat Belebung Ngalur. Dodén. Siapa sing diambil? Eki anu malih atma lanang prapta. Betara, Betara. Bas, bas, warga Mbok Betara. Sorry, tiang tan Betara. Tapi negara. Tiang manusia jadi bongkot. Enggak, enggak, enggak. kéné jelema madan né mai ka suarga. Oh, kénten. Nah. Boten ka suarga. Nah, dulu. Permisi, permisi. Enggak, nggak tepuk. Aduh, aduh. Permisi. Ini kéweh matakon. Sesuai aplikasi ya. Maksudnya? Bapak belum bayar Gojek. Ya, Gojek nih. Oke. Ah, mriki jero atma sareng tiga. Nggih. Pang pedas, tiang pang seken. Ragané pidan gegaéné napi? Titiang pidan demen ke komplek. Komplek. Nyaga-nyaga cewek. Oh, nah wajar, nak ke karyan ada. Nggih, tiang. Yang penting halal. Tuh. Di komplek wénten satu pelanggan. Wayan Rawi. Oh, ada pelanggan. Untung ada aneh. Tiang sing takonin. Begitu kéngkén lagi bisa mati lah gua. Dia. Oh, cewek napi cowok? Cowok dia. Cowok. Patuhang petakon kéto nah. Terus, anu. Dia. Kali. Terus ada raga sira. Yang Wayan. Wayan nyén? Wayan Gabler. Oh, geginané pidan tugas di Mercapada, napi? Memitra. Adi bisa mati, takonin nah. Adi bisa mati, adi. Saya ngajak-ajak rawit memitra. Terakhir yang telepon jam 12. Sudah sini telepon tapi. Baca meli nasi. Meli nasi di Kreneng. Begitu. Cang payu mayah ugas to. Lu brengsek jelema to. Terus cang jam 12 telepon aja meli nasi. Cang gén mayah. Aduh. Bang, itu mati ini udah kéngkén dah. Sing ngidang mayah utang di koperasi rawit dah. Bang, itu? Cang sing takon cang ulah kan. Cang ugan to kondé pragat. Cang ugan to. Kéné to. Ugan totonan. Ugan toton ke kéto. Pantes kéto ugan to. Kebisané di Mercapada tiang. Kebisan tiang ngigel. Nah, né anggon penyeimbang. Demen bener ke komplek di kawasan itu. Ngigelin sama timpal. Lén kan. Nak tiang mula jelék kan patut cerepak. Ah, né jero atma, saking napi? Besuan matakon né. Ah, apa, apa, apa. Saking napi jero atma? Ipi mati. Saking napi uling dija? Oh, enten. Nah. Tabrak motor dia. Cina, ngomong. Oh, tabrakin motor, jero lagi megat Markus yang metolikan. Anu, lampu merah terobosnya. Nih, itu nah gitu. Asal lampu merah, ngoyong. Yén lampu ijo, malah majalan. Oke. Ya, ngoyong, pun di lampu ijo, ah. Begitu? Jo masih di lampu merah ngoyong, ya. Jo masih. Kenyen. Pecalang pun nyepi, ya. Cing. Adi bisa main, cing, cing bisa kéto pecalang. Langsung tiang jo, ah. Jak sing ada irawe telepon-telepon tiang. Beli nasinya, gitu. Dia nak gitu, yo. Begitu, kegenané kemudian gimana, Pak? Begenané bukan nyampat. Oh, begenané bukan nyampat. Loh, mau bersih-bersih, ini servis. Karena liu temu luhu. Ulo, liu. Tapi kan bukan nyampat, liu. Bilang luhu, bukan kata. Oh, iya, ampun. Anu, ibu. Bin magelo tenu telah rasan lawar, Bu. Jero. Maten rago inggih lah. Maten tiang sap. Mana mati sih, sap? Siapa yang mati yang dia ingat? Kan semati. Oh, jadi gini. Kéngkén pesuan makan. Kita pesuan makan saya. Aduh, resep kamu. Jero. Kéngkén, kéngkén. Tulungin tiang, Jero. Tiang sing nepuk apa, Jero. Jero, betepuk tiang, bin. Jadi gini. Ah, Jero Atmo ajak lu. Papan tiang nak manusa tanggunang. Tiang ora memada-mada jaluk elem. Gini. Patut jatuh. Gemu ragoe nangkil ring Sang Suratmo. Ijo mana? Ada nomor telepon, ah. Itu di rumah. Di Keramas banyak pindahan. Nangkil ring Ida Sang Suratmo takonan itu. Dija patut teman tongos. Kéngkén pelihé, kéngkén bakal lekadé pidan. Kal dadin di suba numitisé. Nika Sang Atma nika ten takén ning jero. Kisih-kisih bangun Atma binsik. Betasa Atma to. Oh, di samping ojek di masa itu kan ada kebiasaan di luung lah untuk penyeimbang gitu. Kerauhan. Hah? Kerauhan. Tidak, tiang demen matulungan. Matulung apa? Dan yén saget ada nak nyilih pis, sing lapis nyilih sing tiang, bang tiang nyilih pis. Pas. Bang tiang bunganya 20 persen. Terus sing nulungan jantung imsak. Tiang pidan kecakcak di mercapada jero. Iya, Pak. Tiang kepisuna orang ngemaling sampi jero. Padahal tiang nak ngemaling talin gén jero. Sampine nutup jero. Adi tiang cakcak ke jero. Tiang itu masih tiang kepisuna padahal nak tiang bawang. Kesuna tuh. Tiang itu masih ternyata sama bawang. Pokoknya sing kéngkén biar tiang mati. Yang penting pilihan di tiang tetap I Ketut Wirati jero. Ngapain kudiang cang nyidang si milih cang uli Tabanan jero. Dapil tiang nasi belah butuh jero. Belah batu jero tiang uli Tabanan jero. Tiang mulih bepedang jero. Bang utuh ke jero. Masih ono aku potong jero. Nah, jero Atma ada dulu. Tapi kudiang, tapi kéngkén to ada nih. Pala, wé. Adi bisa tiang di batu mecepak ngoyong jero. Nah, adi belata. Jero, tiang masih mau kenyang lagi jero. Iya, mat nomahne Pak Rakoco. Nah, nah, nah. Ini. Ben alih tiang bin puan jero nggih. Kadung sing adung ngigel. Kayak tanggal 12 ya, Bin. Nah, wénten acara napi? Ngemustarin. Jero, nyidang dadi mantri ke Tabanan tanggal 21. Nyidang. Wah, jero nyen aja penabuh kayak sound system nah. Nah, oke. Nah, kemudian, nah, kemudian. Ada gaé cuma. Acara apa? Kucit dari kepus pungsek. Jero, ingat tiang ada di rawit nih. Jero, sangat mau bilangan. Ada Atma tawang-tawang tangis, madu muncul ing petung. Iya, ada Atma ngelih. Tulung. Tulung. Kadulang-dulang ipun. Mamitan lugra titiang jero Sang Atma. Sira pesengan ragane dados ragane mapangangge sarwa putih. Yen sing pelit pun titiang ngaku jero puniki wantah maraga Sang Pandita. Pandita. Dados dadi atman ragane gantung nika ring petung. Apa milih pelih panjerone dados bisa Tulung jero tiang dini di belakang megantung jero. Sing megantung to, nyelekak ada-ada. Atmane ngeling megantung di petunge. Sawiréh atmane takut jejeh. Nul tanana wanih ngulun mengaran Begawan Wara Brata Natanana Wana. Aji, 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 titiang anak aji. Déwéngan, cingaking titiang wénten riki ring ajeng aji sira Begawan Jarakan. Madaken titiang napi makawinan atman aji kagantung di kerinting petung. Nanak, nanak sira Begawan Jarat Karu. Rengakena sojar sira Ramaya Bapa kaya mangké. Gening, gening. Apa mawanan sira Ramaya Bapa tung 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 tangis suwi teka sira cuing petung. Napi? Mapan dupat muni kaya. Aji wus kaupacara, wus kapradeka, wus kapangabenan ping kalih sida ngluur pajalan bapane nuju sunya, kéwala sing pragat, sing pragat kauripan bapane cening. Nyak suba, yén amonto yasa kerti mayadnya kudang. Gedé yadnya kudang jinah, kadén sampun. Déwa pang tatas nawang. Sing nyulian yadnya gedé nyidang mragatang pajalan paleluhuré makejang. Kéwala nuut lampah sira Sang Hyang Sastra Aji. Taki-takining sewaka guna widya, semara wisaya ruang puluhing ayusa, tengahing tuwuh sada wacana bebunda, patilaring atma tanu pakurwaken, pajalan matiné masih nyandang prajin cening. Inggih. Ngelah bapa sentana, madan Jaratkaru. Sing nyak nyalanang grehasta asrama, lep tekén Sang Hyang Sastra Aji. Sing ada mancut pajalan leluhuré makejang. Sing ada lakar meras pamargin leluhuré. Tuh mawinan bapa jangjang-janggel magantung di tiing petungé cening. Aji Begawan Jaratkaru. Yan yukti sapunika sangkaning titiang okan ajiné nénten ngamargiang grehasta asrama. Nénten titiang marabian, nénten titiang wéntenang putra, nénten wénten meras. Nyupat pamargin ajiné mrika ka swarga. Nggih, titiang jagi mapamit, titiang jagi ngantén. Nah. Walu kéné atuh pamitan sira rama ya bapa kaya mangkin. Mawali kita maring mercapada pang sida atemu semara lawan sira Jaratkaru juga. Nah, pang polih nyén Cokor I Déwa matemu sareng anak istri ané pepeséngné pateh Sang Jaratkaru. Riwus sida atemu semara lamakan sida atemu sang rama. Ngwetuang sentana mawastu sida suputra. Apan sida bipraya nyupat pajalan sira sang rama ya bapa nuju sunia aloka. Pang nyidang koné nyupat pamargin né. Dai doi. Modu wali sida malih ka mercapada. Ya. Ya. Awas sastra. Ngidang iraga manusa ngaé sumur liuné 100. 100 ikang sumur, alah palania. Alah, baniatnya aku ngabsik. Nggih. Ngidang iraga mayadnya 100, alah kapining suputra. Patut. Kéwala liu iraga ngelah pianak. Alah, temu kejang. Kapining imadan satia. Satia. Déwa. Yapin iraga sing ngelah pianak, ané bakal nglanturang keturunanné. Keturunanné. Liu ditu ada anak angkat. Saja. Diasuhan. Ada. Ané patut anggon pianak. Benar. Nah, anggon pianak bakal nglanturang kauripané. Itu saat mangko satia. Déwa, da makelo-makelo pang sing ngelan telah atmu negak pecen ini. Wah. Ker, ker, ya. Aduh, kali ini ragu nih. Maéro tulin, oh, nuju kaja kangin. Nah. Ngajak 50 sia liuné. Inggih. Atmo saking désa adat Keramas. Nenek 200. Mamargi ragané bedang kaja kangin. Duh, tolih, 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 mabaju parah, misi nomor urut 6 mencado. Ampun. Inggih, ida dané sareng sami. Madya sapunika prasida titiang atur uningayang daging carita méh akéh pisan kakiranganipun. Titiang ngelah. Pakuasane atur puput titiang atur para sami. Om Santi, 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 Om. Nah, lan Rasiti pamargin taler Bu Ni Ketut Wirati. Pang saja polih doa restu.